El bruxismo consiste en el apriete de los dientes en forma involuntaria. De repente hay pacientes jóvenes los cuales presentan gran desgaste de sus dientes y ellos me relatan diciéndome: mis dientes no son de acuerdo a mi edad, siento que tengo dientes de viejo, y eso tiene una solución. Me gusta mucho el trato con las personas y poder ayudarla y verla sonreír. La verdad, el paciente se va sonriendo de oreja a oreja, entonces la verdad es muy gratificante para uno.